Yawbae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer bidaef keuvlaf-euq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Gaq-euq zifnyir deuq yawqghaq navluf khawf, Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu tsaqler dzoerler ghoernya gaqnya-eu jeq hawr-eu nuisar of-eu jeq aqmyanluf zaluf-ur laer dawqcawq puq ma. Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf-euq mirnae, iqnan-aq, sarkir kaq mawf mya arlawr. Iqnan pyeuf-eu garkawv nmr maqngeur-a arlawr. Dzeuryaf-euq aqgar 2018 ngae, iqnan lof-aer aryamq heu lafkhoer, Saqkaer taer, Kaqler myor arlawr, Cirmirkhanq laer-awq aernya mae. Kaqler myor bae jawrluf ma arlawr, heulof-aer ngae, 2018-anr December bala tiqnan-anr nae December bala yaefnan yawkaq-anr Kaqler myor bae le-euq ma arlawr. Shifnan yaefnan aerghaq ni jawrler-euq ma arlawr. Khoergawr le-euq garkawv nga taq laer ngeur nar, yawqha-euq nuikhanr yawqha-euq yawbyawq canler-euq maqngeur arlawr. Ngaq nae Kaqler myor-anr le-euq aryamq khoer par keuvlar-euq mirnae, noeqmawr nya laer khoerngae sarkir khawf maqya kamq laer, video khawf maqya janr-euq mirnae, iqnan sarkir par kaq mawf mya arlawr. Tiqdeuq nav-euq gharduq gardanr coeq taef-a laer jan ma. Ngar pyurshuir jav-eu baqdanae cannya-eu maqngeur arlawr. Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae mirnae ler nya-eu jeq pyeuf ma arlawr. Heugar taev ceqler meuq-eu nae Marderler yawkaq heubir laev ma tiq ghaq yeur naeqlaf-euq mae arlawr. Heugar nae nar-aq, Marderler nae nar-aq, Lorjir nae le ma arlawr. Uqcif tiq mir mirlan ya le-eu mae arlawr. Awq, Kaqler myor le-eu Marderler nae naqliq smr lafkhoeq-anr nae dovler-euq teu, uqsawq paw naqliq ngaq laf maqngeur nar maqle keuv nya arlawr. Yawqha nae tiqjawr-iq maqle haw gar le nae cawq povmawr jir maqawq nya arlawr. Aerkhawf ni dawqpae garmanr jawr-eu tsawrhaq naeq-aer cuiv nav siqnya-eu baqdanae, heugar ngaeqcawq ngaeqcawq-aer ghawqmya gar irkeuv ma arlawr. Aqduimaf aqkaq tsawrjeuq lof-aer dzaq-eu dawr-eu tawv yawkhav maqbeu garni dzaq mae arlawr, tser tsawrhaq jir. Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae Kaqler myor-anr jawr-eu teu maeqtsoeq guv cav, maeqtsoeq guv-eu saqlaqma tiq ghaq naeq-aer ghoer mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqduimaf Kalizaq-euq zanr lafkhoer mrpaq sharpaq ghae-eu yawqjeq navluf teu ngae pov zalef jir-euq ma arlawr. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif nyir deuq-anr tiqdawq ghaq bifmawf nya. Aqduimaf-anr Sanqpaq Yeqsur tserdov taq-euq mae arlawr. Yorhaq yawhuiq 15 yawzaq 16-anr heulof boftaq, nawmaf ngaq-anr tser-euq maqngeur-a laer, ngaq nae nawmaf-anr tserdov ma laer aertaq-euq mae arlawr. Aqmeq. Khoertaef maqngeur-eu Yeqlaqmir yawhuiq tiq yawzaq ngaq-anr sarkir kaq ngae, dawqpaeq taqtaq-euq Jarlif yardeuv pyeuf ma arlawr. Nawr aqma uqma lafkhoer maqcaevler minav-aer ngar nawq-anr siqnya ma laer aertaq-euq mae. Khoeruqtaf, nawr aqma uqma lafkhoer nae maqdaef dovle minav-aer ngar nawq-anr tserdov ma laer aertaq-euq mae lawr. Aqmeq. Mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq aqduimaf-anr maqtser naeqlaf khawf ngeur, Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr tser naeqlaf nar, nuikhanr shir-awq nyir deuq. Aqmeq. Mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq deuq aqdui-anr nodzae naeqlaf khawf, aqdui-anr byaerdzae naeqlaf khawf, aqdui-anr sawrdzae naeqlaf khawf, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr maqnodzae, aqdui-anr maqsawrdzae ni, aqdui-anr gaqluf mirnae nuikhanr shir-awq nyir deuq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. 2002-anr nae nar, 2005 yawkaq, 2002 nae nar-aq, 2005 yawkaq, heugar taev ceqler meuq-eu jawr nae, Kaqler myor-anr Jarlif jawrnymr tiq hmq-anr sanqbof jawrle nga arlawr, Jarlif jawrle. 2002, 2003, 2004, 2005, smr khof oeq khof byanni heugar jawr nae Jarlif jawrle. Heugar jawr nae Jarlif jawr-euq khoer, nga toq laer ngeur nar, ngar le-awr nae bawr-aer maqyur ler nya. Pyurshuir paw maqaer, ghawqmya pyawq-anr ghaq baf-eu baqdanae arlawr. Teumirnae 2018 keuvlar-euq gar hawr-eu le le arlawr. Marmar aernar ngar bawr-aer yurler-eu tiq hmq gharduq taef-aer ngar le maqngeur arlawr. Bawr-aer yurler-eu taef nar, lifma yurler-eu taef nar ngar maqle. Aqjeq mirnae nga, pyurshuir khawfjir, aryamq khawfjir arlawr, lifma sheuqghaq tiqjeq maqjanr nya arlawr. Aerkhawf, Miqyaer nae ngaq-anr garma pandanr-euq tiq hmq jav baqdanae le-euq ma arlawq. Ngaq nae jawr za-euq lifma-aq smr tafle arlawq. Oeq khof smr khof oeq khof jawr-euq lafkhoer ngaq nae jawr za-euq lifma-aq smr tafle. Aerkhawf, ngaq nae maqjawr-euq gar za-euq nyiq taf par za lef arlawq, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae. Teumirnae, khoerngae pov 2018-anr taef-aer lifma ngaq taf za lef arlawq, ngaq taf. Heu-aq Miqyaer-euq guiqlanq mae. Aqyuif nyir deuq maeqshi janr-eu khawf maqngeur, aqyuif nyir deuq maeqshi ja byaq haw-eu khawf maqngeur, aqduimaf Kalizaq paw mrpaq-aer ghae zanr ghawqmya jeq jav mae arlawq. Ircuf shawr naeq-eu maqaer, oermr bar naeq-eu maqaer, tsawrhaq duqpanq-eu maqaer, yamyanr myanr-eu maqaer, ghawqmya jeq tser jeq-aer jeq Kalizaq mur tiq mur nar, aqlaf taqmeur maqya nar, maqmr nya laer armur khawf jav-eu mae arlawq. Khoergawr tafle-awr nae Kalizaq mur paw mrpaq sharpaq-aer ghae-eu zanr yawqjeq navluf mrluiv nyani khawf, lifma tiq taf parya-awr, Miqyaer gar mrlaf-eu lafkhoer 20 khof byanni, shaq khawf shar khawf, yasiq tsawrganr maqanr khawf, maqbyan khawf maqbyaev khawf, 20 khof byanni mrbyan laf-euq Miqyaer guiqlanq dawqmaeq byan laf-euq mirnae, aqcawq nae noeqmuiq-eu lafkhoer ciqhuiq-eu lifma, ma-awr nar daqmar mur maqhaq bawr-aer laer aer nga arlawq. Ciqhuiq-eu lifma tiq hmq parbi laf-euq mae arlawq. Heu nyiq hmq yurlar laer ghawqmya pov kurlef-euq baqdanae, aqcawq khawf heunav nav-aer kur nga, laftav paw jawr deuq-ir heunav nav-aer kur nga laer, ngar khawf laejae-aer nae lekeuv naeq ma arlawq. Aqjeq nga mirnae par lekeuv-euq nga laer ngeur nar-aq, aqyawfmaf Jarlif jawrnymr pan-euq 25 khof byanlar-euq Jubilee bawq-iq khawf ngeur-a arlawq. 25 khof byanlar-euq bawq-iq Jubilee janr-eu mirnae, aqjox ghae nae-awq larkeuv naeqlaf laer aer-eu mirnae, khoergawr lekeuv ma arlawq. Ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer lifma yur-euq tsawrhaq 93 ghaq byan mae arlawq. Jubilee janr-eu mirnae khawf ngeur laer, tavtav ghov laer aer nga nae ma-anr dawq nar, tsawrhaq ghawqmya duidui mae arlawq. Teumirnae, yawqha nae tiqjawr-iq maqir haw-euq jawrduq-anr, tiqjawr-iq maqle haw-euq jawrduq-anr, meuq-anr, yawqha maqmawr haw-euq tsawrhaq deuq jawrgar le-awr nae, heulof-aer lifma yurler-euq ma arlawq. Yawqjeq navluf-aq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Maqbyan maqbyaev khawf, maqnya khawf, yasiq tsawrganr maqanr khawf, aqcawq lof pyurshuir maqjav khawf, artiv teu tiv-anr Miqyaer sheuqghae laf-euq gar nuikhanr shir nya arlawq. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, aqdui Kalizaq lafkhoer jir maqloq laer maqngeur-a arlawq, loq mae arlawq. Mq khoertav yajawr ler ni-aq, lifma maqloq-a. Yeqsur Kali jan-awr hageuf nar yajawr ler mae arlawq. Kakhof jeq za mae, mqmaq byav-ir daef-eu jeq za mae. Aerkhawf mirtsaq khoertav nga taq laer ngeur nar, siqjeq pyawq-anr ngar jaeq aer le-awq. Gar tiq hmq shar-awr ir nar, nawr aqjeq bawr-aer ya le, aqjeq lifma ya le laer, lifma khoer hmq-euq maerduq yur-awr nae, kawqpiq yur-awr nae, ya shar-awr ir mae arlawq. Khoerlof durni aqduimaf Miqyaer gar mr-eu lafkhoer jir mirtsaq khoertav tiqhaeq tiqyamq daef ngae, lifma deuq ghaenya nar, jawqjawq-aer yur jir loq mae laer heulof-aer ghaq bifmawf nya arlawq. Ngar heugar nae pyurshuir maqanr-eu baqdanae, Miqyaer-anr guiqlanq shar-euq lof-aer Miqyaer garma tiq hmq pan daeflaf-euq mae arlawq. Kali myo bae Kali meuq-anr jawr-eu miqcoeq guf-eu uqshoe ba aer-euq lof-aer miqcoeq guf cav guf-eu saqlaqma khoerghaq ngaq-anr nuigaq keuv-eu lafkhoer maeqtsoeq tiq saev janr naeqlaf-euq mae arlawq. Tsawrhaq shir ngae, tsawrhaq duqpanq ngae dm-eu yawnav arlawq, tiq saev laer janr naeqlaf-euq mae arlawq. Khoernar aqduimaf nymr nar dav ngae maqaer, pawrcawq bif ngae maqaer arlawq, oermr bar ngae maqaer dm-eu yawpyur tiq saev laer tiq hmq laer janr naeqlaf-euq mae arlawq. Khoerlof janr naeqlaf-euq lafkhoer nyiq saev janr naeqlaf-euq gar, ngar tiq saev ma taef-aer pyur bif-awr, tiq saev ma aqyawf nae damq naeqlaf-euq mae arlawq. Tiqjawr-iq maqmawr haw-euq tsawrhaq arlawq, tiqjawr-iq maqmawr haw-euq, tiqjawr-iq maqghoer haw-euq, heu pawpav-iq taqnaer pawnae tsoftsaf-anr nae dawq ngaeqcawq-euq taef, nuigaq keuv lafkhoer khoer janr naeqlaf-euq mae arlawq. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Teumirnae aqdui meuq-aq-euq daefzir lafkhoer Miqyaer nae tserdov taq-euq nar, tsawrhaqzaq maqzmq khawf Aqda Miqyaer zmq mae nyir deuq. Tsawrhaqzaq maqzmq khawf Sanqpaq Yeqsur zmq mae nyir deuq. Ghaq maqbaq ni aqduimaf ghaq yur lafkhoer yawdaef daef kar-eu. Meuq-eu Christmas bala heu-euq lafkhoer arhu lof-aer dawqcar carcar maqya can khawf, arhu lof-aer bawq-iq maqya janr-euq khawf, arhu lof-aer maqlawf ghaq nya-euq khawf, arhu lof-aer har ngeur gar maqir nya-euq khawf, irkanr jawr nae gardanr coeq-eu lafkhoer iqtaq nae yamq kar-eu. Arpoeq baw lafkhoer irtav nae zmq kar-euq. Aqmuiq muiq-eu yawbyawq muiq-eu zmq navmaqtser gardanr coeq-eu jeq-anr zmq kar-euq laer heulof cawq mawf nya arlawq. Teumirnae 2018-anr December bala tiqnan-anr nae 8 nan heu yawkaq-anr Kali myanr jawrler-euq gar Kalizaq ghawqmya mur ngar irkeuv haw-euq. Or, Kalizaq mur tiq mur teu 280 yawf laf laer byan arlawq. Kalizaq mur armyav jav maqsiq. Aerkhawf ni tsawrhaq jir cuiv taef bae mq nga arlawq. Tsawrhaq bae duidui mae arlawq. Or, heu hmq-aq Kalizaq mur heumur-anr ngar irkeuv haw ngae, armyav yawf byanle laer nar, 200 yawf dzaeq mae arlawq. Arlawr ghaq zalar paq ghae laer-a, Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-eu ghaqkhav laer arlawq. Kali myanr jawr-eu Kalizaq deuq arlawq, ghawqmya mur jav-eu mae arlawq. Khoergawr jir ghawqmya dzawgeuf nae ghofle ma. Aqduimaf aqkaqzaq lafkhoer-aq saflar paw ghaqkhav-eu jeq jir ghawqmya loq nga laer hawmawr nae ghofle ma arlawq. Teumirnae iqnan heugar narhaq-awr nae yagaq luf-eu yawqghaq navluf khawfni, yawqha-euq gharduq gardanr coeq-eu tiqjeq-aq keuq-eu dur laer jan ma arlawq. Yawqha-euq gharduq gardanr maqcoeq-eu ngeur nar khawf tiqjeq maqngeur-a arlawq. Aerkhawfni ngar ngaq nae le-euq garkawv, ngaq nae mrler sharler-euq garkawv, Miqyaer nae ngaq-anr sheuqghae laf-euq garkawv, video janrtaq-eu jeq pyeuf ma arlawq. Heulof janrtaq-awr nae Facebook-anr maqaer, YouTube-anr maqaer, ghofdav taq nga jawr-aq tiqjawr-iq maqbyov-ir ni nanqzaq deuq khawf hawnya-eu mae arlawq. Teumirnae gaq-euq aqyuif nyir Miqyaer gar mr yaqcawq deuq khawfni yawqha nae mrlaf sharlaf-euq garkawv martanr deuq arlawq, janrtaq janrtaq-aer YouTube teumaf-anr, Facebook teumaf-anr ghofdav taq nga jawr-aq tiqjawr-iq maqbyov-ir ni nanqzaq deuq khawf hawhaw-aer ghaq yurgeuf nya mae arlawq. Ngaq lof-aer shaqshaq nya-aer Miqyaer gar mr tsawrhaq deuq khawf jawr mae arlawq. Pyurshuir jav jav-aer, pyurshuir ghawqmya zmq zmq-aer Miqyaer gar mr ghawqmya jawr lof-aer ngaq lof-aer shaq jir ghawqmya jawr mae arlawq. Ngaq lof-aer shaqshaq yanqzanq-aer Miqyaer gar mr lof-eu deuq-anr khawf ghawqshaq gaqmya yawqghaq navluf-anr arlawq. Tiqghaq tirghaq guiqlanq sharcaw sharcaw-aer Yeqsur Kali-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq tiqghaq lof mr dav kar-eu laer iqnan muiq-eu aryamq lafkhoer sarkir kaq-eu jawq-aer heulof-aer cawq lafkhoer tiqghaq lof-aer ghaq yurgeuf ma, tiqghaq lof-aer cawqcawq ma, tiqghaq lof-aer janoeq jadur ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.